Dicen que hay lugares en este viejo mundo donde el tiempo no corre, simplemente se sienta a observar. Lugares donde el velo entre nuestra realidad y la magia es tan delgado como la niebla de la mañana. A veces se guarda suficiente silencio. El tipo de silencio que solo nace en el alma. El bosque te permite ver a sus guardianes. No son simples aves, son las pinceladas vivas de un creador que se negó a dejar este bosque en blanco y negro. Aquí la tangara viste colores que ningún rey podría comprar. Un oro tan puro que parece robado al sol mismo. Son los centinelas de un reino que no conoce fronteras, solo el lenguaje del viento. Un chog no es solo un refugio, es una promesa. En cada especie endémica, en cada ala que bate contra la lluvia, hay una lucha épica por la existencia. Es la resistencia de lo frágil contra el olvido. Proteger este bosque no es un deber, es un honor. Porque mientras un chog respire, habrá magia en el mundo. Y mientras haya magia, siempre habrá esperanza.